selline sügav norskamine on üks osa öisest ahjuvalvest. Daamid ja härrad, mina olen reamees Lees. Tere tulemast metsalaagrisse. Tere Sõdurilehe podcasti kuulajad. Mellow Jazz Beat mängib täna taustal veidi varem, sest ma tunnen, et enne episoodi algust peaks ma järgnevat konteksti teile natuke seletama. Võibolla olete te mu saadetest aru saanud, et metsalaager on ajateenistuses üks huvitav fenomen, mis toob sõdurites esile väga erinevaid emotsioone. Märtsi keskel sõitis terve küberväejuhatus metsa ning üheskoos nendega muidugi ka minu kallis üksus, strateegilise kommunikatsioonikeskus. Metsalaagri viimastel päevadel otsustasin ma sellele põnevale seiklusele tagasi vaadata ja uurida, millised on ikkagi minu kaasvõitlejate tujud ja tunded looduse rüppes möllates. Antud episoodi eesmärgiks ei ole kajastada absoluutset tõde, vaid vahendada metsalaagri argipäevaseid mõtteid ja momente. Nii mõndagi neist humoorikamas võtmes, aga küll te sellest juba ise aru saate. Head kuulamist ja andke ikka YouTube'i kommentaarides teada, mida episoodist arvate ja keda te järgmisena kuulda tahate. Ja ongi metsalaagri eelviimane päev alanud, öö on üle elatud. Mihkel Kering, kuidas magasite? Magasin täna väga hästi. Läksin magama lausa 9:00, et siis varem kui tavaliselt. Öö oli pikk ja arusaamatu. Mis see tähendab? See tähendab seda, et ma ei ole harjunud nii pikalt magama. Ja ma olen üle maganud ja väsinud. No võt, siin on probleem, millega tavaliselt sõdurist metsalaagris väga silmitsi ei pea seisma. Ma vaatan Kering, et sul on siin väga rikkalike hommikusöögi laud, et palun kirjelda seda natukene. Ja siin ei ole midagi erilist. Juustu muhkel ja ongi kõik. Suurepärane. No minu kahjuks on metsalaagri üks vahetu osa väga vara ärkamine. Täna juhtus see 5:30 hommikul, nüüd on kell napilt veerand 17 tiksunud. Väljas on hämar, kuid inimesed juba askeldavad laagriplatsil nagu sipelgad. Seal hulgas ka minu armas strateegilise kommunikatsiooni üksus, kes kuulab meie jaoülem nooremseersant Stenmarkus Lahe käsklusi tänaseks päevaks. Ja Laht ongi mu kõrval, nii et Laht räägi siis, mida on mul tänases päevast oodata. No esiteks alustame tänast päeva jaokaitsega, kus siis reamees Lees on kattegruppis ning kattegruppi ülesendeks on eriti kõvasti ja palju paukuda. Eks siis ma loodan, et sul päeva lõpuks ühtegi padrunit rauas ei ole enam. Ma arvan seda sama. Mis on sinu ootused meie jaole? Loodame, et jao koostöö on hea, kuna meie 2,5 jagu tegutsevad alguses üksteisest eraldi. Loodame, et selle tõttu mingisugust mähist oma vahel ei teki, et kommunikatsioon toimib. Nagu strateegilise kommunikatsiooni üksusele kohale, siis kommunikatsioon võiks toimida ja ma arvan, et ei tasu muretseda. Läheb kõik hästi. Ma arvan sama, aga võibolla juba nii napilt 12 tunni pärast me siin arutame, kas läks nii, nagu me ootasime või läks veel paremini näiteks, nii et saame kuulda. Me sõidame vaikselt autodega oma esimesele harjutusele, mis pani mind ka mõtlema, et võiks kuulajatele tutvustada meie külalislahket võõrustajat, milleks on siis Sirgala harjutusväli Ida-Virumaal. Ma ütlen ausalt, see asi tundub praegu natukene hirmus, kuid miks see nii on ning mis tundeid see tekitab, uurime kohe siis teenekamatelt tegevteenjatelt ning ka värskematelt ajateenjatelt. Ja minu kõrval ongi siin minu hea sõber, minu Stratkom G-võitleja, kes on ka meie podcastis enne üles astunud, reamees Jarko Martin Pukki. Pukki, kuidas läheb? No mulle hästi selles suhtes, et ma väga ootsin seda laagrit, ma ütlen ausalt, mina võibolla nii palju ei oodanud, aga olles siin juba paar päeva olnud, siis Sirgalast räägitakse ju natuke hirmulugusid, et see on kaitseväe prügimägi ja et siin juba juhtub. Mis tunne sul on jäänud sellest meie Sirgalast? No mul ei ole jõudnud veel mingit muljet kujuneda, kuna me esimene päev, kui me siia jõudsime, mis oli eile, siis me lükkasime siin posti ja posti lükkamises me siis tõkestasime neid kohti, kust võivad tulla mingisugused
näiteks tsiviilisikud kogemata läbi ja jõuda siis näiteks lainglaskmisteni välja, et siis kõikide ohutus säiliks. Me tõkestasime poste ja ma polegi jõudnud veel kusagile harjutusväljadele minna. No selge, püüame siin siis veel õhtul kinni ja vaatame, kas su arvamus on jõudnud muutuda. Aitäh sulle! Oleme jõudnud harjutusväljale ja ma rühin paksu lume sees mäest üles oma kaasvõitleja noorem seersant Mark-Erik Tölpti kõrval, kes siis on Stratcom.ge's videograaf. Fotograaf. Fotograaf, vabandust. Ai. Tölpt, kas Naki laagrites pidi ka nii vara ärkama hommikuti? No ütleme niimoodi, et mõnikord isegi see on magama korralikult. Et pidid kaevikus istuma ja siis hommikuni välja seal passima, et äkki keegi tuleb. Aga noh, eks seda varajast ärkamist oli ikka suht palju. Sa ju käisid SBK-al Jõhvis, mis tähendab, et Sirgala peaks sul juba tuttav olema. Jaa, SBK-as sai ka Sirgalas käidud. See on väga ilus ja lahe kant on siin. Vaatan, sul on siuke muie näol, miks küll? No see on see vaata, et selle koha nimi on Sirgala. Sellepärast, et siin on sirged šahtid ehk sirgala. Võt, filosofeerime. Tölp, mis arvad, milliseks tänane päev kujuneb? Ma arvan, et me võidame. Aitäh sulle. Kuid milline näeb välja siis see kurikuulus Sirgala? See on siis põhimõtteliselt pildilt just kui vana kaevandusala, mida siis kaitseb üks selline kummituslinn. Siin on suured kiviklibused künkad, mida katavad kidurad männid all orus, mis siis moodustub nendest üles künnatud küngastest just kui pesitsevad mõnusad sellised veesilmad ja looklevad isegi ojad. Üleüldine ilmastik või selline atmosfäär on siin tegelikult päris tuhm. Muidugi ka aeg on selline, et puud ei ole jõudnud veel lehte minna. Võibolla kui natukene väga positiivselt öelda on siin küngastel turnides selline võibolla siis Skandinaavia miniatuur just kui. Kuid tegelikult on siin päris kaunis, kui jääda nendele radadele, mis on läbi käidud. Ning see on kindlasti uus ja huvitav kogemus just ka looduse poolest. See tunne oma Eestimaad seik on Sirgalas kindlasti väga tugev, et ka selliseid põnevaid natukene maha jäetud, ent mingil määral majesteetlikuid kante on olemas. Minuga on siin veel kaks Jõhvil SBK läbinud, reamees Mattias Linnamägi ja reamees Kaimar Kauri Tamm. No teil peaks olema Sirgalaga, mis on siis Sirgala, nagu noorem seersant tõlp, meil just selgitas natuke rohkem kogemusi. Mina mäletan SBK-st seda, et minu drill seersant ütles, et Sirgalas on kõik 4 aastaaega korraga. Ma ei tea, mida see tähendab, aga ma tean, et see on väga märk kogu aeg. No selge. Soovin teile edu tänasteks harjutusteks. Oot, Linnamägi, aga said üldse ju kaasa, miks? Mis? Said ei kaasa täna harjutusi. Mis on aerad, miks ei tee? Sest, et raames Tamm lõi mulle kuvaldaga vasta kätt. Nagu te näete, siis Jõhvi SBK-st sirgub Eesti meistriklass. Aitäh teile. Aitäh sulle. Harjutusväljal käib väga virksagimine, jaod on kokku tulnud, kordavad endale viimast korda lahingtaktikaid, tutvuvad lahinguväljaga ning osad laevad ka juba siin väga krapsakalt teramoona, nagu teada siis lahinglaskmised tähendavad teramoona ehk siis selle kõige õigema kuuliga nii-öelda laskmist ehk siis ohutus enne kõike, aga see väike ärevus, et nüüd lastakse päris asja, on alati sees ja see teeb just lahinglaskmised üheks põnevamaks osaks ajateenistuses. Ettevalmistused harjutusväljal on ühele poole saanud ning üllatuslikult selgus, et
Stratkomi jagu hakkab siis esimesena tegutsema, mis siis tähendab, et praegu me laeme oma salvi ning minu kõrval on siis minu lahingpartner reames Mihkel Kering. Et Kering, millele sa tavaliselt mõtled siin veel paar hetke enne harjutuse algus, kui sa siin teravad endale salve laud? Esimese asjana ma ikkagi keskendun sellele, et kui palju moona ma üldse endale salvedesse loen, sest et see number peaks olema täpne. Sa pead teadma, palju sa lased. Ja siis järgmisena mõtled kindlasti ohutusele, et harjutus peab olema ikkagi ohutu. Et ei tohi teha mingisuguseid lullevigu, apsakaid ja nii edasi. Kas pulja on ka ikkagi natukene? Loomulikult seda pulja on kõige rohkem sellepärast, et nii pea kui salv on relvas, ja moon on salvedes, siis on adrenaliin, peksab ja ootab alati actionit. Selge, väga hea. Soovime edu. Tänan. Kallid kuulajad, me oleme jõudnud lõunapausile, kus siis... Osad inimesed teevad endale NATO pakist mingi konserve, osad vaikselt mantsivad siin isa mingit küüslauguleibasi. Mina isiklikult teen endale kiirnuudleid, mis on siis üks juke metsalaagri favoriit, aga ma kõndisin mööda kaasvõitle Kuristist, kes tundus söövad koera toitu, et Kurist, millega me tegeleme? Mina siis täna einestan põdrakonservi. Põdrakonservi? Aga miks see selline natuke imelik välja näeb? No see on sellepärast, Paul, et praegu on talv ja on külm. Ja ma ei ole piisavalt töökas mees, et seda soojaks teha. Kuule, aga ütle nüüd aust, et see natuke nagu lõhnab ka nagu koera toitu. No, natuke küll, jah. Kuidas see vähemalt maitseb? Ma ütlen, maitse on päris hea. Kui sa välimusest üle saad, siis metsas peab ikkagi julgema. Kuule, aga ega sa ju igal lõunal ei söö põdrakonservi, et miukes see tavaline lõunaruoga välja näeb? Ühe korra olen varem söönud ka lõunal. See oli linnalahingu nädalal. Siis mul oli õnneks sai kaasas, sai väga head võikud teha sellest. Nii et sa muidu lõunet ei söö? Ei söön ikka. Muidu, nii kuidas juhtub. NATO pakk. Mõni hea kaasastatud pirukas, midagi muud sellist. No selge, aga hea tisu jätku sulle ja loodame siis, et õhtusöögiks on midagi natukene võib-olla maitsvamat. Noh, ilusamat. Ilusamat just. Jätku leiba. Lisaks harjutusväljadele ning muudele maastiku sektsioonidele on metsalaagri väga tähtis osa, ka muidugi telkla või siis nii-öelda paiknemisala, kus siis kõik sõdurid ning ülemad puhkavad ning päevaks ette valmistuvad. Sirgalas on siis tegemist nii-öelda suurema laagriplatsiga, see on päris lahe nagu festival. Siin on umbes paar kümend sellist telki püsti aetud, kust piilub välja siis juba korsten, mis ajab suitsu välja. Asi on päris hubane, kõik on väga lähestikku, inimesed saavad ringi käia, omavahel suhelda, hoiavad teistel üksustel silma peal ja see kõik kooselu tundub olevat selline mõnus sümbioos, mis liidab ja ühendab üksusi omavahel. Telkas toimub tegelikult õhtuti päris palju huvitavat, mis küll ei ole võib-olla siuke suur vingerpussitamine, kuid pakub väga head vaheldust päevasest siis väljaõppest. Lähme uurime, mis toimub. No, metsalaagris on siis üheks suurimaks sõduri motivatsiooniks, ma ütleks, hea kere täis, siis mitte midagi vägivaldset, vaid ikkagi head kodumaist kööki. Minu kõrval on reames põld, kes juba tahab tähelepanu saada. Põld, see kõik läheb eetrisse, nii et palun käituge, kuid mul on küsimus, kui
palju parem on märg toit võrreldes kuju toiduga? Ma ei saa seda toidu kile kätte. Juhu. Saada mulle üks kile kätte. Palun vasta küsimusele. Palun korrake küsimust, ma ei kuulnud küsimust. Kui oluline on, et sa saad õhtuks endale sooja kõhutäie köögist, mitte sa ei pea seda katelokiga kuivalt valmistama? No ütleme nii, et see on kindlasti motivatsiooniks, aga tegelikult kui seda ei oleks, me saaks ka hästi hakkama kurveveni pisarates, aga me saaks hakkama. Aga milline on üldse sinu selline päevane toidulaud? Kirjelda natuke. Metsalaagris ma eeldan, et sa mõtled. Jaa, ma mõtlen metsas. Me ju oleme praegu metsas. No, ütleme, et hommik algab sellise rahuliku müsliga, siis päeva jooksul on 3-4 snickersi batooni ja õhtul on vesi ja pisarad. Aga kui antakse sooja toitu, eks ma siis naudin seda. Hea küll, aga vaatamegi, mida täna on siin pakkuda. Meile vaatab vastu väliköögi reamees Pärna. Tere reamees Pärna, mida on täna pakkuda köögil? Täna on meil nüüdke makaron tomatikastmes ja siis on nüüdsed mõnused kanatükid siia sisse lisatud. Et no, peaks nüüdke kerge gurmee jalama siin. Et jõhvi toidab. Põllu kriitiline pilk käis üle. Kuidas tunne on? Ütleme nii, et ma olen käinud mitmes prantsuse restoranis ja nemad peaksid võtma õppust jõhvi restoranidest. No selge, aga ma arvan, et saame ka mõned kommentaarid pärast söömist. Aitäh! Aitäh! Ära mõned, et täna kuuled uuesti. Tõrt, sa ei pea olema nii kuri minu vastu. No ma ikka paar korda peksan ka siit öösite. See on ikka veel perses kõrge. Ei ole. No nagu on. No, ühesõnaga, ta ei ole täielikult astunud veel, aga... Aga ta on orskab ikka. Aga on parem. Selline lolli jutu ajamine telgis vihjab sellele, et inimestel on kõhud täis ja meel hea ja võib natuke enda vaimu lõdvaks lasta. Rauno Põld põgenes mu eest ära, kuid ma olen enda kõrvale leidnud reamees Linnamäe. Linnamägi räägi, kuidas toit maitses. Ütleme nii, et... Kuna oleme söönud umbes nädala aega mingi jahu sisse ja kaka on nagu kivi, siis on väga hea vaheldus saada häid värsked makarone. Mul ikka meeldib, kuidas sa suudad oma kogemusi inimkeelde panna. Et ma siin juba tunnen, et sa oled uus kuulajate lemmik. On sul veel midagi lõpetuseks öelda? Magustoiduks oli väga kuiv kaneelirull. Rosina ratas. Mis vahet, see on mulle pohu ja... Kaitseväes kohtab väga palju erinevaid inimesi erinevatest Eestimaa punktidest. Minuga siin koos on noorem seersant Irma Jää, kes tuleb Saaremaalt ning ta tutvustas mulle kunagi Saaremaa jargooni, ehk siis kas toit kõlbab süüa või ei kõlba, ütle jää, kuidas sa ütlesid selle kohta? Toit aitab süüa. Nii, mul on nüüd siis selle makaroni roa kohta siin küsimus, et kas see toit aitab süüa? See toit aitas tõesti süüa. Oli normaalne. Väga hea oli. No, lisaks puhkamisele ning niisama vaibimisele on muidugi õhtu ka õige aeg varustuse hooldamiseks. Et järgmine päev ei jääks midagi tehnika taha, nii et lähemegi oma üksuse tehnika alla ning uurime, kuidas käib relvahooldus. Mulle vaatab otsa noorem seersant Mark-Erik Tölpt ning kohe ta seletabki kindlasti muusika saatel, kui tähtis on õhtuti oma varustust hooldada. Ega jah, siin... Nagu on märgata olnud, siis relv kipub päris lihti tõrkuma. Ja seetõttu, kui tülikassega ei oleks, siis koguneme siia. Õnneks meil on siin vähe soojem koht, kus relva hooldada. Paneme muusika tööle, räägime juttu, räägime pole. Kuna me tulime ka puhkuselt ja mind ka nädal aega olnud, siis räägime, mis me puhkusel tegime. Ja vaibime. Vaibime on see võtmesõna siin. Ka seda verbi kasutasin ma enne. See ütsid tõrkumine. Meil on ju uued rahed. Kuidas rahe käitub sinu näppude all? Rahega on niimoodi, et nüüd täna sain seda lasta ja ütleme nii, et mõlemal harjutusel esimest korda või hakkan laskma, siis oli padrun risti padruni pesas.
ja ma ei tea, aga mul on selline tunne viimase, et ma nagu teen midagi valesti või nagu või on see lihtsalt selline relvaeripära ja kui me tegime esimest korda üldse rahega relvadrilli, siis ma suutsin selle rahe natukene ära lõhkuda niimoodi, et ta ei töötanud mõnda aega. No ma arvan, et tõlp siin oled ikka natukene sina ajast maha jäänud mitte relv, mis sa arvad, kas homme tuleb paremini välja? No see mõttes, et loodame parimat, aga MP5 on ikkagi kullakallis ja sellega saab seda lahedat löögiga vinnastust teha, nii et bring back 9mm padrunid ja laske meil MP5-ga lastele. No väga võimas statement siia relvahoolduse lõppu, aitäh tõlpt ja vast siis sinu soovid saavad kunagi teoks. Loodame parimat. Kohe mõni hetk pärast noorem seerselt tõlptiga lõpetamist astus siis siia hooldamistuudiasse sisse strateegilise kommunikatsioonikeskuse Veebel Aas, kes siis praktiliselt on siis nii-öelda meie ülem ja mentor selle metsalaagri käigus. Veebel Aas, siin meie oleme esimest korda Sirgalas, aga teil ei ole see esimest korda. Sirgala toob ikkagi mingid emotsioonid inimeses esile. Mis seostub teile Sirgalaga? Sirgalaga seostub mulle see, et siin pole kunagi normaalselt ilma. Aga täna on esimene kord, kui ma Sirgalas olen ja päike paistab. No suurepärane. Seni, kuidas on läinud laager Sirgalas teie arust? Sirgala laager iseenesest on hästi läinud, sest et sõdurid on hakkama saanud ja iga korraga, mida ma näen, on areng toimunud. Suurepärane. Meil ei olegi enam siia väga palju alles jäänud seda laagrit. Mis te arvate, mida võiks veel viimasteks päevadeks kaasa võtta siia metsa? Võtke kaasa sõduri õnne ja olge nagu svammid ja image kõik endasse. Mida üldse metsalaager annab nii-öelda sõdurile? Kas see on vajalik osa väljaõppest? Metsalaager annab sõdurile praktilisi oskuseid ja seda mina leian, et on väga vaja. Nagu ma ütlesin, podisevad jaotelkide korstnad mõnusaid suitsupahvakuid, kuid need ahjud, mis telkides on, ei küta end õhustega armastusest, vaid siis ikkagi puuhalgudest, mida tuleb siis õhtul endale valmis taguda, et siis öösel oleks hea seda ahju kütta ja me oleme leidnud üles reamees Pukki, kellega me rääkisime ka hommikul. Pukki teeb kogu metsalaagri jooksul vist esimest korda midagi kasulikku kogu telgi jaoks ning lõhub puid. See on muidugi nali, ta tegelikult teeb teist korda midagi kasulikku, aga Pukki hommikul sai osanud Sirgalast midagi suurt arvata. Täna on juba, praegu on juba õhtu ning äkki sa oled natuke targemaks saanud. No jah, Sirgalas olid kus juures väga huvitavad mägised alad, eriti Eesti looduse kohta. Ja see tänane harjutus, kus olid siis päris laengud, see tekitas siis, ma ütlen, et mul tuli ka veits hirm nahka, sest ma mõtlesin algul, et seal tuleb nii sama mingisugune, et räägitakse, et miinipilduja tuli ja fa-fa, aga nagu lõpuks tuli ikkagi, meie kõrval hakkasid lõhkema päris laengud, nii et vägagi sisukas väljaõppe päevali. Kas sa ootad põnevusega juba homset? Jah. Ja just selle pärast ma tulingi siia praegu neid puid lõhkuma, sest see õhtune puude lõhkumine, see on täpselt siuke tegevus, kus sa... Ma pean korra vahele segama, sest ja kuulet informeerima, et see kirves on ammu käest läinud ja kaks kätt on taskusse pandud. Aga no mis sa nüüd ta siin haaras kohe selle järgi ja jälle teeskleb siin südikat telgikaasast, aga no eks siis näeme, mida homne päev toob. Paar Pukki äkki, oota, Pukki, kui sa veel korra saad keskenduda, palun. Mis sa arvad, üks hea mõte õhtusse või siis öisesse ahjuvalvesse, kuna... Kooldis maiki aega, et seal olla. Jaa, kohe tuleme. Nii? Et ma arvan, et ahjuvalve kohta eriti on pigem selline soovitus, et
kui vähegi võimalik, siis ronige sealt magamiskotist välja, muidu te jääte lihtsalt magama. Okei, selge, aga nüüd ronime korra telki sisse, paneme joppe peale, sest sa kuulsid, me oleme pooleteist minuti pärast juba teises kohas. Täpselt nii. Paarkümend minutit hiljem on see koosolek, kuhu ma reames pukkiga tõttasin läbi. Tegemist oli siis järgmise päeva, et saab veel raskemalt öelda, aga jätan ütlemata ühesõnaga homse väljaõppe tutvustamisega, siis asi tundub väga huvitav, kuna hõlmab endas ka päris palju erisugu masinaid ning masinatelt opereerimist siis. Ja masinad on ka üks asi, millel tahaks pikemalt peatuda metsalaagri puhul, kuna siia tõesti Ida-Virumaale on naetud, mulle tundub, kogu küberväejuhatuse masinapark Tallinnast kohale. Ja see masinate müra ongi suurepärane teema jätk. Ma olen üles leidnud siis inimese, kelle ülesanne on vastutada kogu selle masinapargi eest, Staavi kompani tehnik Kapral Koppel, teie esimene ülesastumine sõdurile podcastis. Kuidas on tunne? Tunne on väga meeldiv ja ma ei oskagi midagi öelda. Kuidas erineb? No, te tavaliselt jooksete meil pataljoni sõliste näppudega ringi, aga praegu on meid kõiki metsa kupatatud. Kuidas see praegune olukord on eriline teie jaoks? Kui see üldse on? Jaa, pataljonis kui siuke saab asju nagu teha rahulikumalt ja sul on kindlasti rohkem vahendeid selle jaoks. Siin metsas on enamus nagu suht põlve pealt ja vahendeid väga ei ole. Et kui mingi väga spetsiifiline asi katki läheb, siis on väga raske sellel asendus leida ja tuleb olla siuke loov ja mõelda mingi lahendus, et see masin sõidaks. Öeldakse, et siis mets on siuke sõduri ideaalne proovikivi, kus praktilised oskused siis reaalsusesse panna. Kas see tehnikute kohta käib sama? Pigem küll, et enamus on ikkagi siuke kiire lahendus mingile probleemile. No vaata, heidame siin kiire pilgu meie masinapargile. Ütleme ausalt, ei ole maailma kõige uuem, kuid on vist päris visad. Kuidas peavad masinad vastu? Sõltub jällegi väga palju masinast, mis otstarbel teda kasutatakse. Kindlasti masinad, millel on kindel otstarve, näiteks generaatormasin, peab kauem vastu, sest sellega sõidetakse vähem. Aga masinad, mis näiteks on enamus ajast tühjad, millega veetakse inimesi, siis need on ju tegelikult meil kasutuses terve aasta kogu aeg. Et on alates SPK-st, alates NAKist ja lõpetates siis allüksuse kursusega, kus nad veavadki kogu aeg isiku koosseisu igal poole. Ehk nad saavad väga palju kilometraaži ja sellega nad erinevadki. Ma olen YouTube'is neid lahedaid videoid, kus siis minu lemmikud GD-de saadetakse õhulennule. Kas soovitate seda kõigil proovida? Ei, ma ei soovita. GD-d võibolla, ma ei ole ise isiklikult nii palju näinud, et GD-s õhulennule saadetakse. Aga ma pigem ei soovita, nad ei ole selle jaoks mõeldud niimoodi. Ikkagi maastiku peal mõeldud. No loodame siis, et laagri lõppe kujuneb rahulikuks ning sa ei pea oma oskusi väga palju proovile panema. Jaa, ma ise loodan ka, et suuremad katsumused on ületatud ja loodan, et nüüd viimased paar päeva lähevad hästi. No kui me päeva alustasime hämaras, siis ka praegu on juba vaikselt hämaraks läinud ning seisamegi siin uuesti meie tänase jaoülema Sten-Markus Lahega, et laht päeva algul sa ootasid palju paugutamist ning head kommunikatsiooni. Milline oli tagasside, mis sa said? Ütleme, et tagasi side oli eelkõige ikkagi positiivne. Kui ma alguses rääkisin, et pooljagude vaheline side võiks olla siis nii-öelda see põhipingutus, siis kahjuks päris nii ideaalselt see sellega ei läinud. Ehk siis väga paljud käsklused ei jõudnud siis kohale, aga ütleme nii, et otseselt see meie ülesande täitmist siiski liiga palju mõjutanud, et saime ilusti hakkama. Mis sa arvad, kas homme teeme veel paremini? No kindlasti teeme homme paremini. Väga hea, tavai, aitäh sulle. Mine nüüd relva puhastama. Teeme nii. Aga
õhtu ongi jõudmas oma lõpusirgele. Jao telgis, vähemalt seal, kus siis mina olen, on kõik ennast vaikselt magamiskottidesse kerra tõmmanud. Ahi prõksub mõnusalt ning mulle vaatab sügavalt silma minu lahingpartner Magnus Harjak. No Harjak, me jagame siis strateegilise kommunikatsiooni keskuses ka lauda ning ütleme nüüd ausalt, me oleme võibolla need keskmisest mugavamad inimesed, kellele ei paku väga suurt pinget metsalaagrit. Kuidas sa siiani oled tulnud toime? See on sul mingi 9. päev metsas. 9. päev päris mitte, kuid toime olen hakanud tulema väga hästi. Olen avastanud selle ürgse mehe sügaval enda sees, kes on alati tahtnud välja tulla, kuid nüüd on ta tõeliselt ennast ilmutanud, sest et inimene ju tuleb metsast, inimene on elanud koopas igasugu onnides. See on meie tõeline loomus. Linn ja steriilne keskkond, see ei ole inimese tõeline paik. Inimene kuulub metsa. Hakanud viimane päev andma. Me oleme siin ju hästi palju erinevaid ilmaolusi kogenud. Me oleme saanud põhimõtteliselt siis lund, me oleme saanud soppa, lörtsi, vihma, rahet. Täna tuli päike välja ja praegu on väga kaunis tähis taevas. Kuidas sa oled enda jaoks metsalaagri mugavaks teinud? Ütleme nii, et mugavuse tagab soojus, kuivus ja pehmus ning eriti vajalik on see siis, kui üritad saata ööd mööda ning enda öö mööda saatmiseks olen ma taganud endale mugavuse selle näol, et ma olen võimalikult palju asju enda magamisaseme alla pannud, et see pehmendaks ja eemaldaks mind märjast maapinnast ja sellest jahedusest ning ühtlasi ka soe telk ja soojad inimesed. Kas sa läheksid nii kaugele ütleksid, et sa natukene isegi naudid seda metsas olemist? Mulle õnnestus paar päeva veeta nüüd kasarmus ning pean tunnistama, et kasarmus olles enda kaasvõitletest eemal mugavates tingimustes tundsin ma ennast äärmiselt üksikuna ja seiklusest ilma jäävana, ehk siis see südalausa ihkas tagasi metsa ja ma ei jõudnud oodata, et siia tagasi jõuda. Kuule, aga üks teema veel, mida ma pole siiani puudutanud, kuid mis on väga tähtis metsas olles. Reames Linnamägi mu kõrval küsis paar minutit tagasi telkonna käest baby wipes, et ennast nii-öelda pesta. Ma ütlen ausalt, tundes tema lõhnas, oli ka viimane kriitiline hetk seda teha. Aga kuidas üldse on hügieeniga metsalaagris, Magnus Harjak? Hügieeniga ja see sõltubki sellest, esiteks, kas on tagatud pesemisvõimalus mingi aja tagant. Kui seda ei ole, siis kõik sõltubki sellest, et kas sa valad ennast ise veega üle või siis kasutad neid samu baby wipes. Muidugi hammaste pese, mis saab iga hommik ja õhtu ilusti teha, selleks pole palju vaja, kuid juba nii-öelda pesu, ülejäänud pesuprotseduurid on natukene raskendatud, aga jah, et saab hakkama. Kas see ongi see koht, kus lööb natukene see sinu kirjeldatud ürgemees välja? Jaa, väga õige. Siin ise elades sa sellest ei saagi aru, mis lõhnad sulle külge tekivad, aga kui sa lähed näiteks tagasi kasarmusse ja enda riideid ei ole pesnud ja siis teed enda kappi ukse lahti, et siis see ürgsus tuleb, lööb sulle labidega näkku. Esa asi, mida sa soojas kasarmus teed? Ei, esimene asi, mis ma soojas kasarmus teen, on see, et ma teen ühe sooja duši ja siis tegelen enda mustade riidekihtidega. Selge, aitäh ja ilusaid unenägusid. Teile ka. Peakski olema käes viimane kord, kui me see metsalaager padruneid salvedesse laeme. Meil on siis oodata mingit järjekordset jao harjutust, kus siis nagu ma aru saan liiguma algul autodega ning siis pärast teatud situatsioone peame nendelt autodelt maha hüppama ning tegutsema
vastavalt käsklustele. On põnev. Mihkel Kering minu kõrval sööb pähkleid. Kas ka teil on põnev? Jaa, ootan suure elevusega, et millal saaks juba harjutust alustada. Algul alustame siis paukmoonaga, teeme ohutult, harjutame raja läbi ja siis läheme uuesti salvet teravad täis ja hakkame siis päris laskusid tegema. Nii ja muidugi igal lahing laskmisel, mis siis tõesti käib teravmoonaga, on kaasas ka nii-öelda meie tohtriherrad. Minuga siin on siis noorem seersant Paisuots, kes on läbinud parameediku kursuse ja peaks siis olema see inimene, kes hakkab mind kokku lappama, kui midagi peaks halvasti minema. Paisuots, kas see metsalaager on midagi halvasti läinud ka? Noh, siia ma ei ole, et laskmised on väga edukalt läinud. Muidu midagi hullu ei ole olnud, paar peavalu, paar nohust inimest, muidu pole hullu. Kas te olete reaalselt ka nagu valmis aitama, kui midagi peaks väga nihu minema? No eks ikka olen valmis, peab olema valmis, muidu midagi ei ole. Mis on need pealmised reeglid, mida järgida või mis on olulised, et niimoodi sinu näpud alla ei tuleks sattuda? Tuleb kindlasti jälgida, kus teised on, et ei sii teisi, tuleb kindlasti kuulata läbiviijaid ja ma arvan, see on kõik. Selge, aitäh Paisuots ja ohutut laagri lõppu meile kõigile. Teile ka. Nii, tervist, oleme siis oma väikse sellise metsa podcastiga jõudnud autosse. Samal ajal, kui meie saatejuht Reames Lees läheb laskma, istume meie siin ja vaibime. Meiega on siin veel Reames Parelo, tervist. Tervist. Ja meiega on veel ka Reames Kurist. Tervist. Täna me siis räägime, kas pigem ainida metsas või pigem teha asju metsas. Mis Kurist, sina oled siin meil teadetuntud slang, nii et kuidas sul on, kas sa pigem istuksid praegu soojas jaotelgis või tahaksid ikkagi natukene terav moonaga siin teise ohtu seada? No ütleme nii, et kui juba metsa tulla, siis tegelikult mulle juba meeldib seda ära kasutada ja ikkagi inimesi ohtu seada terav moonaga natuke. Et noh, on ju pikk tee sõidetud ja ega noh, istuda saab ju kasarmus ka. Mis sa arvad Parelo? No, oleneb muidugi ainimis oludest. Kui telgis on soe, siis ma võin seal telgis ka istuda. Aga samas on jah, teravaga ka tore ringi joosta ja asju õhkulast on alati tore. Asju õhkulast, aga no samas kui on mingi veebel mürk, shoutout veebel mürk. Samas kui on siuke sitane ilm, siis väga nagu ei ole siin õues ka mugav istud, et ma pigem valiksin selle telgi variandi. Mul on selge. Ei, no siin selles mõttes, et jah, kui samas siin on muidugi päevaplaaniga läheb see, et kui me siin tiksume, siis sa lihtsalt tiksud ja tiksud, aeg liigub nii aeglaselt. Aga tegevusega nagu ongi niuhti ja homme lähme tegelikult juba koju. Ja täna õhtul tuleb veel meil muidugi päeva kulminatsioon, kui me lähme Kaplan ja Noaga Sinimägedesse ajalugu õppima. Ja see kuleb päris huvitavalt nagu, sest ma arvan, et koolipingis ei ole meist keegi juba tükk aega istunud, et on tore jälle neid. Ja, sest ma ei tea, kuidas teie, aga mina eritsin Ida-Viru poole peal pole väga palju käinud, et ma noh, küll siin Jõhvis tegin oma SPK-ad, aga ma kuulisin, et ootan küla litsiks, võin see prügi panna või? See on suht esmakordne, kus me oleme ikka iga päev mingi teravaga harjutusi teinud ja lahing lastused ikkagi. No see on väga põnev, see annabki sulle palju reaalsema kogemuse ja see paneb sul nagu ütleme nii, et rühmakaaslasi toob rohkem kokku, sest sul ikkagi ongi see terav seal rauas ja sa teadki, et üks vale liigutus on midagi valesti minna, et see nagu paneb väga läbi mõtlema kõike, mis sa siin nagu teed. Ja kindlasti ka rohkem hindama oma rühmakaaslasi ja loob seda usaldust, et kui ikkagi see on natuke teine asi, kui sa saad oma sõpre nii palju usaldada, et ta peaaegu sinu poole laseb päris kuulidega, aga ta on piisavalt pädev, et mitte sind ära tappa. See on ju muidugi hindamist väärt asi. Jaa, seda kindlasti. Eks ta ongi selline esmapilgul natukene hirmus asi, aga peale esimest seda sul on juba, ütleme nii, et vähe põnevam see kogu asi.
No nii, ja siit tuleb ka meie saatejuht Reames Lees. Isiklikult, kuidas olid esimesed muljed siis kuivalt läbi tegemisel? Eelik, mul on palju tähtsama küsimus siin praegu. Eesteks ma võtan natuke nüüd pähkleid, aga teiseks, kuna ma ise ei saa laadida paukmoon, aga mul on vaja, siis te peate laadima. Jah, me teame seda. Ta on meie auto. Et siin tegelikult just pähklitest rääkides me just pikalt rääkisime siin, mida kaasa võtta. Näksida ja... Kas see päris, et see kolm? Jaa, me oleme 16 minutit juba rääkida. Ei, mine päris ei ole. Oleme. Näita. Usu mind, kui sa see läbi kuulad, meil on siin väga palju tarku nõuandeid. Ma loodan seda. Jaa. Reames Lees läheb nüüd teravaga laskma. Loodame, et ta tuleb eluselt tagasi. Ja ikka kuuleks seda, mida me kõik räägime. Mul pole mõtted, mul on tunded. Ei. Pole tujutatud, ei. Tüüd mitte tunded, jah? Linnamägi. Jah. Kuidas täna laskeharjutus läks? Mul oleks telefon kõikki. Aga laskeharjutus kuidas läks? Täppi. Aitäh ja ma arvan, et selle teadmisega ma võimegi lõpetada. Nii, laskmised on läbi. Oleme telklas tagasi ning uurime siis härrastelt võitlejatelt, kuidas läks. Siin telefonimängu on ennast pühendanud Kaimar Tauritamm, et Kaimar räägi siis, kuidas läksid laskmised? Laskmised läksid väga kiirelt kahjuks, aga pulli sai ja pauku sai. Aga sul on siin siuke süüdlaslik muie näol, et palun kirjelda, miks see on niimoodi? Kui siis jalaväelase suurim hirm on see, et unustab metsa alla puude vahele oma relva, siis mina fotograafin unustasin puude alla metsa vahele oma fotokoti. Kuidas see sai juhtuda? Ega ma ei teagi väga. Aga tähtsam küsimus on, et kuidas selle tagasi saad? Tähendab, käitnud siis juhiste järgi öösel. Ilmselt enne enda patrulli pean käima sellel järgi väike 10 kilometrin rännak. No, selge vast siis õpid oma relvadeest hoolt kanma. Loodame. Ja nüüd liigume siis edasi Stratkom, mille kuulub siin kaks... Okei. Sain juba kriitikanooli, et jätan siin mehi vahele. Magnus Harjak, sisemine, kes sa meil olid? Ürgne mees. Nii, kuidas tunne on see, et päris läbi olevad praegu? Jaa. Minul oli palju väljakutseid ja sain ka uut asja proovida. Viskasin suitsugranaati ning granaadi heitmise ajal lasin kõik selle ürgse ühe mõirgega välja, kui ma karjusin tähelepanu heidan granaadi. No ühe teise harjutuse ajal paar päeva tagasi oleks üks reamees nimesi nimeta Reames Kering oleks kogu jao peaaegu põlema pand selle suitsugranaadiga, et kas sul läks paremini? Ütleme nii, et mul läks tõesti paremini. Olin enne visanud tavalisgranaat ja tavaline granaat kuidagi lendas palju lennukamalt, et see läks ei olnud siis nii-öelda nii aerodünaamiline, et langes oodatust lähemale, kuid õnneks oli piisavalt kaugel, et ei ohustanud kasvõitlejaid. Te olete oma elus kaks granaati visanud. Ma arvan, et on igati põhjendatud nimetada teid granaadiviske spetsialistiks, et kumba on kõvem visata? Õiget granaatika, et seda pauku tunned enda sees ja tunned, kuidas adrenaliin voolab mööda verd ja tuleb jõud. No selge, aitäh. Aitäh sulle, Harjak. Aga nüüd tõesti liigume edasi ja vaatame, mida teevad kaasvõitlejad teises jaotelgis. Kus juures ilm on juba teist päeva väga kena, on selge, on päikseline. Me lähme Sinimägedesse, ent mitte võitlema, vaid ekskursioonile. Noorem seerselt laht on see tõsi. See on täielikult tõsi. Meil oli just väga tore vestlus meie väeosa kaplani, noorem leitnant Jaan Nugaga, kes ütles meile, et me tuleme siin ise kohale ja tema teeb meile väikse tutvustuse sellest kohast ning harib meid siis isamaaliselt. Härra aspirant. Ja vajadusel ka võitleme, kui selleks tarvidus on. Võitle Eesti, võitle! Just nii. Eks siis see härra aspirant kindlasti annab teada, kui on aeg võidelda, kuid ikkagi ma olen oma silmarõõmusid leidnud. Reames Kert Kägu, irvitats. Mis teeb nii suurt rõõmu? Püksid kuivavad praegu korralikust. Kuidas need püksid märjaks said? No kurat, lasmas käisime täna.
Pidi seal lume sees natukese passima ja no sai vähekese niiskeks. Niisuseks said tõesti need püksid. Kuidas laskmine välja tuli? Päris korralikult tuli. Natukese me saime valangut lasta. Natukese sai nalja. Aga siiski kõik mõõdus ohutult. Ei olnud ühtegi OT viga. Mis ongi kõige olulisem. Aga siin reamehe arvamus võib küll olla üks, aga ma arvan, et rühma ülema aspirandi teadmised on ikkagi need, mis loevad. Ehk siis aspirant Espenberg, kuidas jäite rahule oma hoolealustega täna? Ütleme nii, et üllatavalt hästi läks, nagu ka Kägu mainis, siis OT vigasid väga ei tulnud. Peale muidugi selle, et ma ise tegin ühe väga suure ohte pea, kus ma tõrke eemaldamisel kogemata tegin juhulasu siis taevasse. Aga pean rahule jääma, sest et kõik vead, mis instruktorid meile algul välja tõid, said enam jaolt parandatud ja lihvisime enda oskuseid seejuures. No selge, nüüd siis lähme kiiresti lihvime oma kultuurilisi teadmisi. Kultuur tegelikult seisneb selles, et me teeme mingit vahet. Keeles on vahe sees, eks ole. Kõnes on vahe sees. Meil on pühapäev, meil on argipäev. Meil on pidulikud riided, millega me lähme teatrisse, kontsordile ja kirjutkusse. Ja meil on mingid tööriided. Oleme siis siin Sinimägedel 1944. aasta lahingsündmuste mälestuspaigal, kus siis staabi ja sidepataljoni kaplan andis meile väga põneva kiire ajaloo tunni, kuidas siis siin lahingtegevus toimus, kuidas sedenes ning rääkis ka üleüldiselt siis lahkunutega tegelemisest lahinguväljal ning elus laiemalt, miks me seda teeme ning kellele siis seda vaja on. Nagu meie kaplani loengud ikka, jutustused oli väga põnev ja silmi avardav ja ei maksa peljata seda, et ka natukene muidugi usulist juttu on seal sees. Ka minul isiklikult suri näiteks vana-vanaisa siin Sinimägedes võõra võimu vastu võideldes, nii et ideaalne võimalus mälestada neid eestlasi, kes küll võõra armee eest, kuid ikkagi oma koduma pinna eest hoidsid vaenlast nii kaua kui võimalik tagasi, et siis näiteks oma kaasmaallastele luua võimalusi põgenemiseks ning seeläbi eestluse säilitamiseks. Väga hea kogemus siin olla ning sellest kõigest osa saada, kas või lihtsalt nendest rääkimise ja nende mälestamise kaudu. Mulle läks see väike vabaõhu moment siin Sinimägedes väga korda ka isiklikel põhjustel, kuid kas ma olen ainus? Minuga istub siin autos noorem seersant Irma jää. Mida sina arvasid sellest väiksest kaplani loengust? Oli väga huvitav ja ta rääkis väga mitmest erinevast aspektist selle kohta, milline siis on matus ja surm ja üleüldse. Et isiklikult tuletas meelde viimast matust ja pani mõtlema selle peale, et mis tulevik toob. Kuid sellest eestlaste võitlusest siin 44. aastal tõi see ka mingid emotsioone esile? See tuletas meelde seda filmi ainult, et kuidas seal oli ja mis seal toimus, et peaks uuesti vaatama. Pukki, kas sa oled seda filmi näinud? Jah, meil oli kus juures nii, et me olime 4 päeva SPK-al metsalaagris ära ja siis 4. päeval lõpus meile öeldi, et me oleme suure pahandusega hakkama saanud ja siis meid viidi kusagile, ümber, siis oli ümberpaiknemine ja me pidime kott pimedas kusagile REV5-ega rändama ja lõpuks me jõudsime siis uude kohta, uude paiknemisalale ja tuli välja, et me ei olnud hoopis millegi halvaga hakkama saanud. Vaid me jõudsime kohta, kus oli suur nii-öelda siis stend, kuhu peale projektoriga näidati siis seda sama 1944 filmi. Mida sa arvad sellest meie natukene vabamast õhtupoolikust selle tiheda metsalaagri käigus siin? No mulle meeldis see nii-öelda, ta toimis nagu nii-öelda ajaloo tunnina, ehk siis kaplan rääkis Sinimägedes
langenutest ja nende ja peamiselt keskendus siis nende matmisele. Aga matmiste osas üldiselt ma arvan, et oli ka asju, millega ma ei nõustunud, et näiteks kaplanile ei meeldinud tuhastamine ning... See oli tähperis ainukene, kes oli suht vokaalselt nagu küsitles tema arvamusi. Ei jah, sest ma kuulesin ta juttu ja seal ei olnud nagu ühtegi sellist kaalukat väidet, miks ei peaks inimest tuhastama. Ja ma mõtlesin just vastupidi, et samas kui sa nagu tuhastad inimese keha ära, siis see mingilis mõttes seda, kui seda füüsilist keha enam ei ole, siis ta on nagu läinud, selles mõttes, kui seda üldse enam ei ole. Eks mingil määral, ja oli ka mingid teisi põhjuseid, miks ma nagu ei nõustunud. No selge, vaadake kallis kuulaja, ka sellistele sügavatele mõtteradadele võib kaitseväe metsalaagris hekselda. Saime endale 15 minutit poekülastuseks ning snäkkide varumiseks ning ma olen kinni püüdnud magusalettide vahelt Stratcom.ee snacking Rauno Põllu. Rauno, ütle, mis on vajalikud go-to snackid metsas? Ütlen ausalt, kui midagi valida, siis kõige tähtsam asi on jook. Ilma snackita saab olla, jooki peab head olema, see, jos mul käes ongi üks Belief, not sponsored ja Fanta. Aga tulin hetki pirukate juurde, tavaliselt palju neid ei söö. Aga see on kõige lihtsam asi, mida lihtsalt süüa, täidab kõhu, toob hea meele ja see on kõige tähtsam. Davai, thanks. Nii, kuid üks mees, kellel on jook väga oluline ning täpsemalt Coca-Cola. Mart Kask, mis on sinu go-to snackid metsalaagriks? Väike mõtte paus. No metsas on ikkagi oluline süüa vorstisnäkke, ehk siis üle sigareid. Kokka on väga oluline, kindlasti annab energiat kiirelt, paugust ja no, võileivad ka hommikul on väga hea võileiva endale teha, kuna NATO pakis on ainult kuiv toit ja vahepeal peab midagi värsket sööma. Selge, tänud. Siin telklas käib juba suht hea melu, kägu lõhub puid, põld veibib ja köhib selle peale. Inimesed on tegelikult päris elevil, sellepärast, et kui kuuleb ole veel aru saanud, siis me tegime selle podcasti lülituse meie metsalaagri lõpupoole ja täna ongi käes viimane õhtu. Kägu ütle ausalt, kas sa oled seda viimast õhtut esimest päevast alates oodanud? Ei, no loomulikult olen oodanud, kes ikka siin metsas tahab istuda, märjas ja külmas. Aga nüüd võib öelda, et see kõik oli väärt seda. Siiski kogemus on mega olnud. Kas tõesti, mis on näiteks paar asja, mis jäävad meelde? Ma arvaks, et see, et kui sai reaalselt granaati loopida, et see oli päris vinge kogemus ning lisaks, kui sattusime nii öelda miinipilduja tule alla, nii nina ees suured paugud käisid seda ikka tundis läbi varvast ei jää näppuda. Ja tõsi, kurist, me alustasime Tallinnast, siis liikusime Võrru, nüüd me oleme siin Ida-Virus. Ma käisin korra isegi ka Narvas ära juhuse läbi, et me oleme palju ka Eestimaad näinud. Kuidas sa viimasele 10 päevale tagasi vaatad? Ei, kindlasti on lahe kogemus, oleme Eestimaad näinud ja oleme palju uusi asju teinud, et kuna meie ajateenistus ei keskendu nii väga just jalaväele, siis see ongi meile selline ainukordne võimalus kuulide vahelt ringi joosta, plahvatusi näha, ise granaati visata, nagu kägu siin mainis. Et see on kindlasti meeldejav, et kuigi alguses oli sit olla, oli märg, oli külm, siis ma arvan, et see on üks hea mälestus. No põld, ka sul oli väga märg, ma tean, vähemalt Võrru, vabandust, kuule, kui te näeks, mis näoga mul otsa vaadatakse, siis see hing lahkus siit nädal aega tagasi juba põllu seest, kuid põld. Kuidas saada rasketest momentidest metsalaagris üle, kui ei saa põgeneda sooja kasarmusse? Ütleme nii, et metsas pole rasked hetki. Metsas on hetked, mis vajavad lahendust ja lahendusi me leiame. No kuidas leida näiteks lahendus märgadele jalanõudele? Esiteks. Mõned pisarad on vaja poetada, aga noh, pisarad teevad ju tugevamaks. Mina ütleks seda, et see, et ma igapäev jalanõusi vahetasin, see lisas mu päevalist mürtsi juurde, sest et algeis plirts-plärts saabus märts. Ning veip ja Instagram ka loomulikult aitasid. Ja, kes tõesti veel ei tea, siis Põld tegi see nädala suure projekti ja tal on nüüd võimalus seda shoutoutida. Kõik, kes on Instagrami huvilised, palun pange küberväe juhatusele follow ja vaadake esimest highlighti. Ja kes see tegi ja ütle see siis ka juba ära.
tegija reamees Põld, Rauno Põld, at rauno.pold. Noorem seersend Laht, sa siin oled vahepeal pidanud reameeste tegevusele kaks kätt peast kinni hoides peale vaatama. Mis sa arvad, kuidas me kokkuvõttes selle laagriga hakkama saime? Kokkuvõttes? Algus ei olnud just kiita, ütleks mina kõigepealt. Aga kui me oleme siia Sirgalasse Ida-Virumaale nüüd viimaseks päevaks kõik kokku ilusti jõudnud, siis kokkuvõttes on meestega rahul. Kui siin paar intsidenti välja arvata, siis tegelikult saime päris hästi hakkama. No nakk inimesena oled sina metsalaagritega rohkem harjunud. Kas sulle üldse meeldis metsas olla? Hea kindlasti meeldis, kuna esiteks, kui võrrelda nüüd seda konkreetset laagrit noorema allohvitseri kursuse laagritega, siis see konkreetne laagri ise on adminlaager, ehk siis siin ei toimu mingisuguseid häireid, siin ei ole olukorda peal, kui sa laagrile oled, ehk siis enamus nakilaagritest ei olnud sellised, ehk siis seal pidi kogu aeg valmis olema, et töösel võib midagi juhtuda, patrullid, värgid, särgid olid kogu aeg peal, et see on siin nagu selline rahulikum tiksumine rohkem. Kägu, kuulsid, mis sul selle peale öelda on, et see tegelikult ei oldki see päris laager, vaid saab ka veel raskemaks minna. Ma ei taha küll ropendada, aga Laht, sa tead küll, kuhu sa minna võid. No selge. Selle teadmisega läheme meie siit praegu oma telkidesse, kuna Kägu on lõpetanud puude lõhkumise ning vaatame siis, mis mõtetega, magusate mõtetega liigutakse vastu viimasele ööle, kus on kus juures ka meie täitaju üks tähtis ülesanne. Mis see on, Laht? Saame üle kahe nädala öösel patrulli minna. No selge. Patrullimisele ma võtan teid, kallis kuulaja, kindlasti kaasa, nii et kuulmiseni. Ainult üksikud sammupaarid kõlavad kargelt lumelt vastusest. Laagriplatsil käib ringi ainult patrull. Mina ja minu patrullpartner Kask olen määratud kõige hilisemasse aega, ehk siis 5-6, kuna me sõidame täna siit autodega ära ja autojuhid peavad saama pikemalt magada. Kask, milles seisneb siis öine patrull? No patrull ülesanne ongi vaadata, patrullida, ega ei ole kahtlast tegevust. Teha ennetustööd, et ühtegi pättega kaabakat ei oleks siin territooriumil. Ja kuna meil öösel pole ühtegi olukorda tekkinud, siis järelikult oleme head tööd teinud. Mis sa arvad, pool patrullist on möödas, kas ka teine pool möödub sama rahulikult ja noh, muidugi olge ma usab professionaalselt? Ma usun küll, jah. No selge, saame näha, väga hea. Kui teate, kui mina oleks aspirant, siis minu käsk oleks juhke. Nii poisid tüdrukud, nüüd kell 10 sõidame. Ja ongi korras. Otsemalt tehti tagasi. Ja. Väga tihe sagimine ja veel tihedam arutelu käib, kuidas me siit ära saame. Sellepärast, et käes on meie viimane hommik ning meie armast jaotelki pakitakse kokku. Harjak, mis on need emotsioonid, kui sa pärast 11 päeva saad selle lahti laotatud jaotelgi uuesti klotsiks kokku pakkida? Ma tahaks ikkagi vahele segada, et jaa, ta, käis, harja... ta käis siin ikkagi vahepeal linnas, kasarmu võidit. Ma ei ole võimalt, harjak... inimene, kelle küsin. Harjak on võlts, aga siin on inimene, kellelt on väga õige seda küsida. Mihkel Kering. Tervist. Tervist. Teate, just alles praegu kumardasin, tundsin, et mu French on ülihigine, väga rõve on olla ja ma ootan seda tushiruumi minekut. Nagu päikest tunneli lõpus, et siis see juba paistab, see juba varsti tuleb. Kaimar Tauri Tamm, lahe kiiver peas siin, käib ringi millegi pärast. Mis sa ütled? Ma pean lisama, et mul ei ole midagi lisada, ma tunnen sama, mida Kering tunneb. Mul on sobele püssid juba natukene higised, juba French on sükkene natuke lõhnaga, et tahaks nagu lihtsalt pessu saada. Kõik! Jää, kas on kurb ka see Sirgala selja taha jätta? Muidugi on kurb, mis enam metsas olla päris pikka aega. No hästi, jää on oma arvamus ja meestel on oma arvamus. Ütleme siis ainult niimoodi.
Sergent Savik, kas te olete valmis? No mis ma räägin sulle siis? No te olete juba siin natukene vanem oli ja Sergent Savik, olete mitu head aastat neid laagreid pealt näinud. Mis on peamine vahe talve ja suve laagril teie jaoks? No talvel on külm ja suvel on väga palav. 11 päeva kestis see laager, kas see natuke pikk ei ole? Ei, see ei ole pikk, see tõesti normaalne. Vajadusel ju võib ju mitu kuud või mitu aastat metsas olla. Selle jaoks me valmistamegi. Tõsi, kas teil isiklikult meeldivad metsalaagrid? Mul pole mitte midagi nende asjade vastu, et on hea vaheldus sellest tavalisest kontoritööst, mida muidu saab tehtud. No siin oli teil see natuke nii-öelda instruktori roll, te nagu rohkem nägite, kuidas siis sõdurid ja nende väiksemad ülemad tegutsevad. Kas võib rahule jääda? Võib rahule jääda sellega, et sõdurid on täpselt selle samal tasemel, kus nad olid eelmine aasta. Et ei ole kuskil eliitsõdureid ega halbasi sõdureid. Kõik läheb täpselt nii, nagu peakski minema. Suurepärane. Üks nipp, kuidas siukses pikemas 11 päeva talve metsalaagris ellu jääda? Kandke varustust vastavad ilmale. Et see on see kõige tähtsam asi. Kui ikka istud posti peal, siis panedki need talve püksid jalga. Kui teed lahing ülesandeid, siis võtad need riid natuke vähemaks. Ja niimoodi on. Suurepärane, aitäh teile. Palun. Minu lemmik postimees. Kirill Sergejevits Rodionov, minu hea sõber eriala kursuselt. Mina nüüd lähen ära ja jätan teid siia. Mis on tunded viimasel päeval? Lõpuks. See oli äge, see oli raske, see oli külm, aga lõpuks saame hästi läbi. Kas sulle tõesti meeldis see laager? Tegelikult jah. See oli huvitav. Sain raske rõõvet lasta. See on nagu iga meeste väike unistus. Oota, mida sa lasid? Me lasime Browningut ja Karl Gustavit õppemoonad. Normaalne. Mis sulle meelde jääb siit laagrist? Meelde jääb, kui vahepeal mõned inimesed jäävad maagama ahju valvel. Aga muid laskmised, kuidas me hakkasime terve rühmaga nagu tundma teine teist, et meie sõbrustunnad tõusid. Tõsi. Nii, reamees Svetsov, mis on teie tunded, vaadates tagasi metsalaagrile? Što čustuš? Fuck this shit. Aitäh. Sõnaga, meie seame nüüd ennus kolonni ning läheme koju. Selliseks toredaks seikluseks kujuneski küberväejuhatuse metsalaager 21. aasta märtsi keskel. Strateegilise kommunikatsioonikeskuse võitlejad on kodus tagasi ohutult ja tervelt, pagasiks, lõbusad mälestused ning muidugi praktilised teadmised sõduri väljaõppest. Mina olin reamees Lees, tänan teid kuulamast! Vabalt! Rivit!